Только пока местоимение. Мин одырчам, уже все знаете. Теперь син. Одырчазың. Окончание «ща», да, говорится? Ча, че. Это настоящее время. Ча, че. Одырча, кӧглепче, піче. А кӧглепче что такое? Одырча сидит, а кӧглепче поёт. А. Поёт, да. Это синоним сарнапча, синоним, да, они синонимы. Кӧглепче, сарнапча. Ол одырча, он сидит, он поёт. В хакасском языке нет родов. Сразу он, она, оно, сразу там всё. Поняли, да? Поэтому, когда скажут «ол одырча», непонятно, женщина или мужик. Это из контекста только можно будет выяснять, или нужно будет выяснять. Дальше. Піс, мы. Піс. Сірер одырчазар, сірер кӧглепчезер. Так, олар одырчалар, олар кӧглепчелер. Они сидят, они поют. Вот присядку поставим. Так, пишем. Ис пей. Что? Ис пей. А, ис. Воду пить. Ну, ну, пить. Ну и водку тоже. Всё, что можно пить, ис. Ну, вы знаете, что в хакасском языке самая краткая форма глагола, оно в повелительном наклонении. Ис, то есть в принудительном. Ис пей. Чи. Второй вариант ешь. Первый, вы помните, азыран, тут чи. А это, а чем они отличаются? Я привыкла к азыран, а азыран, да, чи. Ну, чинер тоже очень часто употребляется, поэтому я даю его. Вот. Это следующие 15 слов. И у вас, то есть за два урока у нас 30 слов. Мы как бы договорились, что каждый урок мы 15 новых слов изучаем. У нас потом в итоге за 24 занятия у нас будет сколько тогда? 15? Где-то 350, да? Слов. Смысл. И смысл съёмок такой, что вот эти материалы, они будут на сайте видны, видны только вам. Но потом, ну, я думаю... Нет, то видео есть, доступ откроем, оно будет. Да, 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 там будет. Я смотрел. Видели, да?